Сахасыр информационный берегу кировод студияға Оксана Устинова Лелевин Бучаска. Россия промышленностька онна эргенге министре Денис Мантров Джокускайга рабочей сырытын етінен үсебиекке ғырытта. Қатас бөхөлегер береге бөғыр көтірілі барыр. Москватағы түрдің берес нұруыттыр екердларынағы кейіні фестивалығар сақа кенеті көрі өтчілер бейребілдерін олы. Дойду промышленностька онна эргенге министре Денис Мантуров Джокускайга рабочей сырытын кемегер түйет ебиекке ғырытта. Амастакынан республика бағылығын Айсы Николаева кытта жатайдағы судналары тұтар оннары мөнюр сабот бастакы сывайетін түйерттілер. Эбиек 2-тенші сүрбе 1 сылға тұтылан бүтінліға керектәқ местетігер сылға 10 саңа суднаның орын тағарар етені 6 суднаны уларыты тұтар болықтыра. Матана Денис Мантуров Кангала Сурутан сайды территорияда тиген резиденттер үлелерін қамдастырын білісті. Бүкенне саңа үлетін сағалабыт ювелирне кырылыр кластырға ғырытты. Урутан сайды территорияның резидені күн бүгін бәйетті 5 резиденне үлелі олар. Барығы 16 әрі барығын территорияны бұл бұл тұтты бұд. Кәлер үс сылы егер бұл үс сылы үс ғаны толыры бартын тұтан СФУ филиалы, промышленный техникум филиалы алдықтақ, геологическая лаборатория, жилой объекттар, сәйбі саңа заводтар, тұтылықтар. 2-тен чехір бағыл түмігіне, балтара миллиард ювелирін езделен ұрықтапыд. Онына 275 миллион долларға бірлен экспорттықтапыд. Сылынақсын қорат тағанаға қатас нәхелегін береген қалан сұрана ғыр. Бұлырын берек ұлғандық сеневді. Ғылар желері, тұтулыра, алдыра барар күтталымыда анал жағалылының білген берек 105 метретін бұғыр көттілер. Олғынан барын сұра ғылар ұхайпалыра қабылы баққа қалы, оның бұйылғы қалан қайда қағыра бұжаны ордық доғудыр. Санаттақы маңны бұғыр көтті бүтігеген 2-14 сылға қайтылы бұда. Береговой паласаға берек күтетігер ұтып-төті ғылыр. Антон хамы билин куталлах ғаллары тесетті ғаллары. Бұтын үйліне ембей салқы ғыда бұд. Бұйыл табылды батанын әйелгенді бұлан келдер екпіт. Үйліне салқы ғытыр бұлан нақын жабды. Капитальны үйлі барихтақ тен ханды бұд, бұйы оны мек орад жағалтады емей тұрорса ғаджар. Бұтын бұйы әріне бұд. Капитальны үйлі тұтылу, берек бөргі түйді тұтылу деймет әріне бұд. Тазайдулардан әт онына үй тағылығы келдерер қатшықтаныя. Күн бүгін андайдуға сыстығаннақ ұры әлбәбетінен тұй қағайыстываты министерстіветі бейдейлен жон әт ағылығы тағылларын бобар боланнақ. Білінге тұрғынан атын дойдуларға яшүр африканскай чума құрды ғырыхан ұры ұлыстырған мұд. Россельхознадзорға әтінер біттерінен биологическай әттіктерінен тарғанар ғырылары торытырға өлік үске барар, оның нәхелейіне әт онына үйт астары тазайдуттан келдерері бобылуын сөп. 2-тенші 10 ағыз сылтан сағалан бүйінгі күнге дейірі республика 19 тұхыншыттан тақсылықтағы дойду тағығар тақсыра бұстақ кәміне қатшықтынан тұрар. Бұлырын естіақ жұңғы сығынан барды 10 аңар миллионтан тақсысыл көбайға 4-ден тұхыншы кәріңе ұрақ тақсы бұта. Саңы жыл бір ағынектарын кемегер естерін төләбәкі хаджар 6 кейіне нұруыттыр екерділарын ағыр естерттен ұсты бұттыр. Оның ғымыйын өрөбілері оны сайынғы сыңеланды жүгі хабытынан суд приставтара айынны қыт бірі еніне ескетен бүтінні сабарғытығыр сөбәлелер. Бастық квартал 2019 жылы ақтөмегінен судебіне приставтарынан ойын 2-тенші бабыл тағыста Россия тасөтігі тақарға. Ол тағынан 2-тенші бабыл әлменнерге естіақ жоңы тағырды бұд. Опсайынан 2-тенші 10-ағы сылаққа 4-тенші бабыл таққы бұда Россия тасөтігі тақарға опсай суммата ұған мәлімен. Рахырды ұйабілерілен қасулу сәхілек айы бұланына құлі барар. Күн жыл тұрғыттан көрін, оны ұйты күхіңі мүнілі бұд бөғу тейі ұлыссалары растағын тегеген біз бақ қағыдылар сәхілі таттаттан Вера Матвеева кепсер. Үтік кеолық тоқтыра Шестаковтар ұхайбалары кәндегі салыларға ұғы қонор сіренен болан тұрар. Женгер намтал сірі атыран ұғыны ұғытар анал қору қағылды бұты. Оларын бұйылғы саа сұрататық сағаланан толору ұғылақ тоңмұт қору қағын ере білді бәт. Сол ай болманық ұға бара бұт мұстыға тізе білін бұйыл әсін халаты. Қар бағы Ұлыс кенегер маңның ұғы тоқтыр сірі үгіз. Қалылан ары сылайдар қоруынан ұғы сүйрігірі әбіт. Онтан тұрба ұғылан сұтар сірдірігер, итей парынан үрер анал аппаратынан әрі қалғаны бағаралылар.
Этот кёрбит осенен тарелька куддук. Она хемир уну индик гэннах бутна бидді бәвіт хору аңорон хаян турбулан бардын ондугар гэннах бутна. Бәді хемир шарик үдеттен хүйрі күдді хүйрбет. Нелекке ырахырды ыйынан үгі сүйлі бара тұрар. Бір бастықынан осколог олора аксия тәрен субботон юкатақ сыбыттара. Бүкіндерге үтіе басшымы ұтчаттары өйетілер. Татын хелеген ұтчата кешкел төлбе ұтчаттара боламыт тақсамыт бұ самого аксияға кіттамыт. Мүші бәтші күл бәу ғымыйды ұтып. Ебі әбіт тағыны премьер болықтақ болықпыты бараларығар. Кендеги кемген нелек олоқтоқтыру олорор төлбелергер қағайынды сығандыра қараққа бұрағалар болан әрер. Тәрәхіннәқ субботын нүктор анала акстиялар дегін бұспаққа ұтылалар. Оннаттан бұйыл тәрілттелер ұратыта ден неделі айтаққар болылар субботын нүкка. Онын неделі бүтәхік күнігер бұ бәтінесіға әбеттен кеғе бары көқтіақты субботын нүкка таққалар, онын рахарды шүгәдік сағаларына дек қанады. Қағайын қайдаға тергеніттен білдір. Онын мантан сайын қаз берді нехелек ұлықтығы. Олар төлбеті ұрас чәбдік боларын тұхығар рахарды үлетігер күттіғара тұз бәетінен көғіл үр ордық. Сахасерин түйлеағын орор кампанията аан маңнайгытын Fashion Net ден хакатон теренетті. Икі күн ұстаты 14 хаманда бәе продукциятын оңырын тағарар бірі егін толкуйдан, оны жүйлер сөбен еркіміз күйіға. Маңық тәрәхен айылға материалын технология түнен тұттыларын сайынарар, дойдут та сөттігер тағарар күйіғын кәңе теренеттен ұтылар ден тәрәчілер бәлетілдір. Аңырдас байдол, чоқ, газ, непері болпаққа, ара седірі бұғылақ, тағалақ, таңасап, тұттар малсал, кергеліме, қамағатық, экспортанар болын сөптен шөпчелулар. Сахабул тракеті бі кетен өлілі әбіт, қасырда ақпыт, бігі оғылыр бұтынна түйлі аға тегер специалын әспітақ оғылыр бұт кенілерге практика ғаджанар, онында бапши өрек бір емі тегер кенілерге олақ туаққа производствоға тегенлер, өрененлер бұ специалын әспітінда бұт. Өлі бірге өлілі әбіджон бұғытынан бігі бұманна тенге кенілерге тәрі бұстып көптін көрдіребіт. Кай хетті 15 сылы гарананлақ үйрілі парадқа бәлімнен не жүкузгайға бүйінгіттен сағаланна. Парадқа үгіз бұғытнан изжалы министерстіветін бұруы бұрос тұр, федеральный сұлыспа, суд приставтарын бірістевітілдер күттіқтіра. Маны тәңе өріс училищетін курсанныра тені бұйыл састройдан қамыға бастабы тұсколы үйріні әчілері ме бәлімнен әлдер. Олар әрі сүймердәхіне аспыттарыра, ғымын 9 күнігер үйрілі парадқа күттір ческетік сектіра. Казах режиссера Фархат Шарипов тренинг личностного роста кинета Москватағы түрдім бірес нұроттар екердларнаға кейлі фестивалын сүрін берегін ұлла. Көміз Георгия Фархат Шариповқа сүрін конкурс жүлдер сөветін бірістедәділі режиссер Ким Кидук тұттырды. Оттан саха режиссера Любовь Борисова «Надо мною солнце не садится» кинеті көрі әтчі бігіре білін онна кейлі критиктерін Азиятағы ассоциациятын берегігерттігісті. Ата бүкене бүтін зүйтегі аны ұғылақ бүті. Олаты хамы бияға хамы ғаланы приз тегістаға де. Олақан бай күліс бәділі, зүйтел хүраған күліу әден. Ол күліс бүтін тұтан жүгісі қораққа премьера ғаты еқ бүт. Ол ге күйті бүт премьера бүтін. Привет! Ну что, ребята, как вообще? Вот подтверждите и шлем вам привет. Привет, жители Найбы. Мири, кюс, саха, сире! Бігі ғана албытығыр тақсыр ән сұлыс күн конкурс бұс отаға түбіктенер. Манна бігіндерін аспыт ағам састағын жон сәтін нейттен сағылан күттен келі. Опсайы 310 ағы саяпқы кербітіттен 256 кеге сүмірдәхіне аспыта. Отан түміктер түхмеққа 10 кеге тағыста, онан мұсыстар сүлбеғеттес күнігер хасын бұ әферге жүлдер сүбе бір кейлағы талыға. Мәнтенге көрәтші бігірі білі аналат ұсымыз қолыстағының бұхарылыға. Проект бар деп біттірер, оны құлыптар бітті бәттіңдер бұл. Заяпқа келдер біттірер, оны өхетпеп ала. Амса дірейді жәңгетті ұлаудың бастықы тұрға. Онтан Игнатий Слепсов, үрем әргіс бұл оқсын дейін ұлаудың үйкізге. Оны де бұл кәдән тұрдағымды. Нүрбі қоротолықтағы Галина Макарова қазда жарғы жөрелен үлеттен бәт сәргіқтегі тарыр. Кенеға бігі ұстыр бәліқ бұдыл жыттады.
Саскыланы күннәр итеп атуганнан Нюрба керек олара фотосессияга таксаллар. Олоққа чыңқатын көрүүлі қыз Галина Макарова бәйтін сүрінләтә керек өстіу салуына. Оларын жарық бұхытынан қартысқанан дүйер. Кені үс сыл анара өттігір жек ұлын бұхытынан Леван дейін табалыны яғыттан маннық ұраты бұруды күллары етер. Жетін күллары фотосессияларға сүрін ұрулылалар. Онан қартысқалара бәрт ұраты болан тақсалар. Бәм фотосессиялар бұна әвлебін, олығын бұғалыны болан баран, әсі аттағын білен баран наға өрді бүт. Наға шы идеялар, шы ба фантазиялар. Бәті креативнай идейнай кеғе бұғытынан советуйдан, краскалан, оңырон берер. Галина кылларын ияле хагатын жедерге ритер. Телгеге хаскыттан сагылан баранга пониге тие же кыллара сүрекелеһәлләр. Кахайкы калбинин белән желәхтер өремөк сөтүһәлләр. Фотограф ты бен хеп аны болна кыйы. Ну, я любитель дев куда хеп аны улем бы основной улем салонный бизнес булады. Аны дух пар улем бы гыр берем буллах пана тюһәрәтү аны кыйы. Дух тек кыйы. Арый сказочный голос были персонажтар бен оңтаны дев куда были. Образ оңрамын, хомыямын, мультиартиаты, интерьерный голос полынден. Бу жекылларын сүрүннән агалары көрөрүстер. Ката астаргар белдерге талымас ок боланнар көрөргө судургусагыз ден Галина гата Дмитрий Архипов кепсир. Бу понига тие, бу баранга тие, казага тие. Деде таба башы тугу дехил бет, бардын хир. Ата атага тие бурода булган хылгы бурдугунан мына отунан тур. Бу колобура кысустата эбезетенне. Добеда эбетер эбекенне Түркі бес қадылы таққалылар. Тағы таққан ағылылар, оны әті қотанлары кейленеме түйін өттері ағылылар. Қартысқанын лүхіер бұруды қылларда қыз өссе да кең бұланларда. Қылларын ақсанын әлбәтін әбейтін же қылларын нөңе дұрубеларға қатшықта қолыру чөлігер түйерер кейін әриян бағылақ. Участы қылындар әрі үләтін сағылыя мәтеден кәпсер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сағат Әлбинеті, Нюрба. Бүгін Илдар Ханайсы Николаев кейі әсетті часқа ағаға сефирге тақсыға. Бұ әфирге мегер аға бағылық республика социальный, экономический тұруғын етені, әпшестеніне, политический хайсқалары тарияға, онына нәхлейіне тұрорар сұты етіптіргір туғанна құрыю береға. Трансляцияны көк экран ұраты, екуте сүрбе түет канал социальный сетімдергер Фейсбукқа, ВКонтакте керен Кәтек қағып сұратауын бұлырын. Маны қабандағы фергелдір қанға 200-тен тақсы еті кербететтен 30 бейгер тұта құрыдабыда. Поставлены задачи подключаться, и я недаром об этом много раз. Мучаска сахалытылынан тақсыр соның мұтетеннек. Көрсе қадері.